Salamo se lau tolu valu. O le vi inga ia i o vailo nanga le lei mai. O le salamo a tavita. O te vivi atu ia te o e malo uloto atoa. O te whaipesenga ia te o e luma o atua. O te ifo ilo malu malu pa ia. O te vivi atu fo ilo suafa ona o lo walo fama lo maoni. Awa ua e whaasidisidila ua fionga i lo suafa uma. O le aso na o vala awa tuai i ante oe. Ua e talima iai i ante au. Na e whaateleina mai le malosi i ante au. Ie o vai. E vivi atu i ante oe o tupu malava o le lalolangi. Pe alanto whaalongo i a fionga lo fofonga. E pepese fo i lantou i ala o Yehova. Awa e te lele mamalu o Yehova. Awa o lo mawalunga Yehova. Ai sila mai o ia i le ua wha maulalo. A o le ua wha mawalunga. E sila fia mamao mai e ia. A usa vali totonu o puapua ngā. E te whaolaola mai i a te au. E te whao atu fo ilo wa au i le ita o e ita mai i a te au. E te whaola mai i a te au ilo wa au tau matau. E whatau no ina Yehova o mea uma mo au. Yehova e o i le whaavavau lo walofa. Aua e te tula fo ina le ngā luenga o au.